cia Nkumbo mwankene ya Igoji na Mwimbi Akari ni baria ari ni gikundi kia aana ba cukuru nthaka na ari baria barateere cukuru na kwithira bekombora nyumba ntuurene iu, amwe na kwithira nende bakiambiria mitugo itiairi ntuurene. Kuringana na akuuji ni ati aana baa barinyua nchobi na maulebi yangi uri bambiritie kinya utuma ndugu cia kiwendo na kwiyira akari. Ya baria tukwirwa ni mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi ni ati kumbika aana baa bakucilitue ni nchobi cia ibango iria ciongelekete bunene ntuurene iu. Guaya kuthira wirigiro na nkinya kwaga inya nwaku kuthiite na mbere gutamba na nkinya kwinyiria aturi na akari ba ntuura ya Nkumbo mbaari cia Keria. Tumwari bena yanga ni mastaki, nyomba kuiliwa buru. Utuku kwiwala ilwe kimeme au ni kile. Gugitwikikanaga twana twa twari tunana itu tutuikite twa kwathana nkinya gutamba ntuurani inu. Meme ni yailwe utuku ntule. Na ata? Na nyama. Halafu indi au kimeme kirairwe. Au nio karu iri ya twana tuu twari tuna. Turi mama na ndaka jiiri. Kintu kia mbere kia aana baba kwija ndene ya ntuura ya Nkumbo. Bakacokia Nkumbo nyuma guntu gukuraja sana. Nintu ntonyano iba gutonyana, bacoka baretere aana baba betu mirimo. Na i mirimo rika, na ndawa turirwa ni iradirire. Baumburite mama kagita ga kwibinjira njira inthuku mbari ino. Aturi ba ntuura ino bariuga twana tutu two twari tuura gutarika gakwoneka gakinyitie mianka 15 batindaga kwendia bangi, kunyua nchobi na utugu kuraria arume bene bakiunangaga micii. Kwina kamastaki benakio. Ketwa kamastaki nontu ni kanyamira kaka karuaya. Kagakume. Gakometwe ogu. Nibu ndaigirue. Kariura ogu. Kuburia kena ruguka. Bakena gukia gintu kiao. Barinyua ngamu. Barinyua ngamu. Na bangi, na mauntu mamathuku maria makwenderea. Na ti tumwari tuu, nontu tumwari tuu tiga twi tumwari aki, ni tumwari twina ndaka, nontu twijite ki ndaka. Tuu twa kuma Nkugwe. Kamwe kwanja kaumite o nturani iriku? O muntu akirite jwaya ugu. Ntukumanya ni mubijo uwe. Tukwiragwo ni ndaka. Twatwika antu babagure. Bakinyunyaga nguru, bakanyua bangi, bakanyua nchobi, na batwika mba bena sabi jia mastaki. Mantu mau mena ugwati bunene mono giti. Bakiongera bariuga aana baba gutarigwa kwonania athiritie cukuru kana uthija cukuru. Bajite nturani ino nontu bwa nchobi ndege iwatho ta burakanga na nkinya nchobi iria ingi iria ciandire nkunyu mbari ino. Ona mukuru uu waku no arege kwija untu wa tumwari turiku? Tou. Nchobi ni cianyunyagwa kuuma tene, ciaigwa na antu bakagitagirwa biara aria gwa Kareke bakithondeka nchobi cia imiri. Lakini nchobi iria ciiku thaa ici ni nchobi nthuku bururu, ni ta iria cianyuitwe ni Nuhu mwanka nguo ata nguo cionthe na aria Bibiliani. Nchobi twara guku, cibo batimenya kurwa na public guku. Kwanza mbigitwe ndaigua kinya ndio wengwa ejagira mbeca cia nchobi guku, guku niku ejaga nchobi agite kinya. Muthia ibaithukirite MCA wao Muchui Ndamiano bakiugaga Muchui batiji kiracwaga nontu gutiri na uthii na mbere bonaga ntuura ino. Nkinja barabara ri? Ndinja barabara kwina kiragita? Ni nyu kiragita? Ndakuthuraga nontu bwa i. Kwina muthenya jungi jwari mutio jwa kwinja barabara iji. MCA auga antu batikaumire. Riu antu bagwetera, bagwetera, mwanka ndagika ya mwiso baumira. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.